fault codes, camshaft position sensor. Camshaft sensor is here, torx T30. Must up this fuel line for insert tool. T30 here. Ošrobuj ho rukou, tak aby mi nepadol. Okay, it's okay. Now try release here and here. Keby sa dalo, možno to pôjde, možno ne. Možno odtiaľto. By sa mi zišiel ten magnet. Now. To máš držať. Ne tak. Connector with screwdriver. Key. Now. Click here, počkaj, and pull out. Okay, and now torch T30, T30. No, počkaj, vyskúšame to. Dve, takto. Tam ti zavádza to račne. Tak dlhší on je. Dlhší, no. A to máš? No. Pull out senzor. Skús mi takto svietiť. Čakaj, to sa nám to... OK, here is. Sviet mi tam. OK. Čakaj, takto. OK, insert new. OK.
Okay, now screw. Ťažšie. To bude. Okay. Počkaj, vymoci. Tak. Tight. Okay. Connector. And safe part. Okay. Back all screw here, here, and here. And try start engine. Okay. After reset, valve code. Fine. Привикни. Fajnové.